Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho rau cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov nkauj cov muam, cov phooj cov ywg txhua tus na. Hnub no kuv yog Hmoob Xam Luam na, kuv rov qab tuaj rau pem tom teb Ntoo Yees coj cov kwv lawv sawv daws tuaj xyuas kuv daim teb Ntoo Yees no es lawv yuav tuaj kom lawv tuaj pab tua tshuaj los yog tua nroj na. Fab fab lawm ces kom lawv tuaj pab tua nroj na. Hnub no twb yog hnub tim 27 lawm lauj, 27 lub 9 hli ntuj 2025 lawm na. Ntuj nag twb yuav tu lawm tiag tiag, ces ntuj qhua twb yuav tawm tuaj thiab yom. Ib qho ntxiv xyoo laus twb yuav tag, xyoo tshiab twb yuav tawm tuaj na, ces teb los fab fab lawm thiab ces tab tom muaj lub sij hawm zoo yom. Tuaj txog rau puag tom teb no ces kuv yuav qhia ib qho ua kev kawm kev paub rau peb sawv daws na, leej twg tsis nyiam los tsis ua cas. Tab sis cov nyiam no ces los na, los koom kuv peb los, kuv yuav qhia ib qho ua kev kawm kev paub rau peb sawv daws. Raws xab phaub yuav qhia txog li peb cov tub liaj tub teb los yog cov niam cov txiv mus liaj mus teb yom, los yog cov tub cov ntxhais los yog cov niam tsev txiv tsev nyiam mus yos hav zoov hav tsuag na. Es peb mus pw hav zoov hav tsuag lawm peb yuav ua li cas, peb muaj kev ceev faj li cas na thiaj li tsis muaj kev phom sij rau peb txoj sia na yom. Es los na, los kuv coj peb mus qhia na, coj peb mus qhia. Lub no yog kuv lub tsev na yom, lub tsev teb nyob puag tom teb, kuv nyob rau lav 52 na yom. Ces tuaj ua teb rau puag tom roob Phu Phab na, roob Phu Phab, roob Phu Phab. Lub no yog kuv lub tsev teb na yom, ua lub tsev lawj tab sis mas tsis tau xov li, lam nyob li no thiaj li tsis sov sov thiab thiaj li lam cua na. Tuaj txog twb pw saum no xwb yom. Hauv qab no ces tuaj nres tsheb thiab tuaj nyob hauv no na, ua noj rau hauv no yom. Tau ntev lawm thiab tsis tau tuaj tom teb no fab fab tag zog lauj, nroj ntsuab xiab ho fab fab tag zog lawm. Txav los txav los kwv tij, txav los na, kuv yuav qhia rau peb na. Xws li nej pom ntawm no na, yog kuv lub qhov cub yom. Lub qhov cub thaum kuv tuaj teb Ntoo Yees ces kuv yeej tuaj rau taws pem no na, rau taws rau hauv no, rau taws rau hauv no na. Tab sis koj rau taws ib lwm tag no koj mus tsev lawm koj rov qab tuaj na, rov qab tuaj txog ces koj yuav rau taws rau hauv no no ces koj tau muab ib rab txuas txhob los khawb na, khawb hauv koj lub qhov cub hu tag tsis muaj dab tsi koj mam rau taws rau na. Dhau qhov ntawd lawm no ces koj mam rau taws rau thiaj tsis muaj kev phom sij os. Ib qho ntxiv thiab, pem no kuv rau rauv los ntau ntau lawm ces zoo li kuv tuaj ces tom qab no tuaj ces kuv yeej tsis rau pem no lawm, ces kuv txav los rau nram hav no, txav rau nram no, los rau rau hauv no. Ces kuv rau li no lawm los kuv mus tsev kuv rov qab tuaj ces kuv yuav rau taws kuv tau khawb ib lwm na, hu ib lwm xyuas tag tsis muaj dab tsi mas mam rau taws rau no, phwj tsis pub muaj teeb meem rau peb. Peb ua neeg nyob hauv lub qab ntuj no, kuv hais rau nej sawv daws, 10 leej nyiam koj los ib leeg yog ntxub koj, 100 leej nyiam koj los muaj ib ob tug yog ntxub koj na, yog tsis nyiam koj no ces peb ua neeg nyob ces tau muaj kev ceev faj kev kawm. Vim ua cas kuv ho rau li no? Peb nyob rau sab Xeev Khuam yav tas los na, ces nyob rau sab Xeev Khuam mas muaj muaj npoos npib os, ces muaj neeg twg ntxub ntxaug koj ces koj mus ua liaj ua teb no ces lawv coj tuaj faus rau koj lub qhov cub na. Ces thaum peb nyob rau pem ces twb muaj ib zaug kuv twb pom ntawm qhov muag na, ces muaj neeg siab phem coj tuaj faus rau hauv lub qhov cub tom teb ces hnub ntawd ces ib niam txiv mus tom teb na, ces mus txog tsis paub dab tsi ces mus rau taws ua su noj ces laj npawj teb no npeeg hauv lub qhov cub tuaj na, voob nkaus ces ua rau muaj kev tu siab muaj kev nim no tag sim neej na, ib qho tsis zoo. Dhau qhov ntawd los mus lawm no ces nyuam qhuav tau ob xyoos tag los no xwb, ib xyoos tag no xwb tsis ob xyoos, ib xyoos tag los no xwb, nyob rau sab Vaj Vias na, ces muaj peb tug phooj ywg mus yos hav zoov rau puag pem roob na. Puag pem roob ces npaj no lawv mus pw pem tau peb hmo lawm, ces lawv los pem roob rov qab los tsev ces los txog nram ib nrab ke ces muaj ib co kwv tij ib co phooj ywg nram zos no ho mus yos hav zoov thiab, ces mus sib ntsib rau pem ib nrab ke na. Ntsib pem ib nrab ke ces nug tias nej mus pw qhov twg thiab yos qhov twg los lawm. Ces pab xub thawj tias peb twb mus pw qhov no qhov no, yos qhov no qhov no lawm, peb pw qhov no peb mam los, hais no. Ces pab tom qab mus ces cia mus pw kiag lawv lub qub chaw na. Pw kiag lub qub chaw ces tsis paub hais tias cov xub pw ntawd yeej pov laj npawj rau hauv lawm os, los yog lawv tsis tau pov, qhov no yeej tsis muaj neeg twg paub os. Los yog lawv yeej pov ntej yeej tsis muaj twg paub os. Ces pab lawv qab mus txog ces mus pw, ces lawv mus rauv taws ces teb qhov cub ncho pag lug tuaj na. Ces muaj hmoo ces lawv cov pov ntawd kuj yog tsis yog pov cov laj npawj loj na, pov laj npawj me xwb. Ces teb nrov poog tuaj ces teg ib tug teb ntawm sab plhu ib sab qab qhov muag na, to kiag rau hauv los los ntshav lauj no na. tsis paub ua cas ces tag kis kaj ntug ces lawv thiaj los na. Los txog tsev thiaj los noog pab xub thawj ntawd hais tias nej pom dab tsi rau hauv lub qhov cub, peb mus txog peb mus pw nej lub qub chaw. Ces lawv npaj tawg tuaj na, ces raug tus hu no hu no, raug yawg sab qhov muag no, yawg los raug sab qhov muag raug qis zog lawm xwb. Tam sim no lub qhov muag raug rau hauv lawm ces yeej los los ntshav thiab yeej to loj tsawv na. Mas tej zaum nej pom laj npawj rau hauv lawm, txawm li cas los pom chawj, thov nej coj tus no pab kho kom zoo thiab nej yuav tau ua plig rau tus no. Ces sib hais sib hais ces lawv cov xub mus pw ces lawv yeej tsis lees na. Lawv tias peb pw los peb yeej tsis tau pom dab tsi rau hauv, thiab leej twg pom peb yeej tsis paub no yom. Ces thaum kawg ces hais tsis sawv, rau qhov yus tsis pom tes ne, tsis pom luag tes, xyov yog luag los tsis yog, txawm twb yog luag kiag lawm los luag tsis lees na, yus tsis pom tes. Ces peb yeej ua tsis tau plaub rau lawv, yeej nplua tsis tau lawv coj los kho koj kho kuv na. Ces peb ua neeg nyob ces peb yuav tau muaj kev ceev faj, muaj kev kawm li no na. Ces kuv coj nej los kawm li no, es cov nej ho nyiam los coj mus kawm coj mus khaws rau nej ua neej ua neeg na. Cov ho tsis nyiam los yeej tsis ua cas yom, muab swb kom dhau xwb yeej tsis ua cas. Tiam sis cov nyiam no ces yeej ib qho kev tiv thaiv nej lub neej, tiv thaiv nej txoj sia na. Ces qhov no ib qho zoo. Ces hnub no kuv thiaj li muab coj los qhia rau peb cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov nkauj cov muam sawv daws na. Ces txawm li no xwb los thov nej los nrog kuv koom thiab nrog kuv kawm na, coj peb coj mus kawm tiv thaiv peb kom peb txhob muaj teeb meem na. Peb nim no thiaj li tsis muaj kev phom sij na. Es hnub no kuv coj nej los ntsib, coj los kawm li no xwb. Lwm lub muaj caij muaj dab tsi kuv mam li rov qab coj los qhia rau nej. Es vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav nrog kuv kawm thiab yom. Es peb mam rov qab sib ntsib dua na, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws.